Tong do martubung on. Selamat datang buat Ibu Martubung sama Bapak Martubung. Ya, songon i, mas dadam ma tu sada adong parlaeon. Lae marga do lae ningku. Rumah horbo i na. Ise do muse angkangan sian rumah hapin ningku. Ahu muse angkangan lae tandang ngai do i na. Emang songon i lae songon i. Barang i molo adong do baso, tapi ndang na menjelek-jelek tu margamuna. Ala molo adong rumah horbo, berarti berpikir berarti adong do rumah na lain, kan i do na. Karena ada kecil, ada besar, songon dalam bahasa Batak. Ada malam, ada siang dalam bahasa Batak, motor pit, motor barang. Molo na mate dohot na mangolu, adong na pipi, adong na bollang. Molo na mora dohot na bogos, adong na hansit, adong na sonang. Molo ina-ina dohot anak boru, adong na sopi, adong na tambang. Karena kurang sehat tulang. Maksudnya nyerobiang i do. Jadi, molo bereng do tulang on, 81 i, sonari tulang tahun 2018. Berarti kas uang. Hidup on. Alai molo sio do aing menurut Cina, sio anjing. Sio biang sonari molo, atau sedangkan sio ayam. Molo biang berarti hidup malam kita harus berjaga-jaga. Dan memang ingkon berani hita mangorong. Ingkon security paling mana? Jangan salah lipat ini. Memang ingkon asli pasti. Jika bihuihu ma biang on. Nah, kan ingkon bereng sa, maka tado manuk. Eh, biang. Kadang laho tu boru ni pariban angan. Amanta naeng open house i sana. Nah, ina manuk tu biang on. Iya. Ro biang on. Laho do bah, tarhilala ma holi-holi sana i. Nah. Aduh. Jadi ro biang on. Eh, ndang laho ro manuk tu si ro ai. Nah, tu bang on. Ro manuk on. Barang laho ni mo langsung nga mau ina manuk on. Itu ro biang on. Songon i ho laho, kayak ayam, ina tu manuk on. Itu ro alusi. Nah, memang songon ro asliku, kayak ayam daripada ho. Laho tu si kulitmu jago, eh, ho nang masalah ordelan. Jadi, ini masih kilas do untuk tahun on, berarti kita harus berjaga-jaga malam, kemudian kita harus berani songon biang i mangorong. Kemudian ada juga kelas anjing yang dipelihara yang antik. Jadi molo nasib ni si nama mora, bah, tahu-tahu mangolu. Molo biang gila, bah, gila ma torus. Ada songon biang i Cina i, pangalohu. Parpanglongi, ala tangis i tok Cina i sukun, goarna si Poni. Poni, mana bapak? Di kamar, ina. Ibu mana? Ibu di mana? Kau boto i. Kau boto i. Ina, ngapain ina? Apa yang lu jadi? Apa yang lu jadi dia? Kau ingat itu mikir. Jadi, betul ada tulang, anak sejuk tulang, mati kok tulang. Astaga. Ini tulang ini, nih, tulang, kau nanya, no. Tenang ma lu, tenang ma ho. Baik, baik, baik. Aduh. Tapi kita guru bisa ngomong nih. Alai, nah aku dah. Makan kan tinggal, kopi open house. Terus saya tulang si Pak, Pak. Bapak tuh. Barang hijau, nanti. Iya. Bahaya, hari Minggu dulu, Bang. Bahaya, betul. Jero lea muse, bah, hami ari Sabtu ina, bah, hami nang open house, berarti unang terlambat au. Anu nami nang open house jam 3 pagi. Jabu nami, dokter jabu. Oh, sadia ya. Ya, dusuku. Dugul-dugul, ina. Itu riba mah bingung oleh. Umur, umur, masa dia umurmu ina. Mangkatai ma pungu. Ayo, ho, tapi amak sadia umurmu. So kira-kira be. Nga tung masa godang umurmu. Ayo, do, do, tai pura Tuhan i. Alai na nengeli, paso, paso ni. Astaga. Ih. Berat kan boleh bani na nengel tu Tuhan. Nga tu di mana ikura Tuhan i la nengel. Alak malas ma Tuhan i manggorak. Di sini tahu untuk berkarat. Oh iya, itu itu dulu deh. Oh. Nah, alak nengel mana? Oh. Baru lima mati itu. Jadi, memang kadang kalau pikiran memang cuma na nengel ma orang yang tidak peduli. Iya. Nggak, tapi iya, iyalah. Tapi lain itu soalnya bodoh. Bau dan. Eh, molo pala na nengel ngalai no. Sarupa ma adong tulangna nengel, berena nengel. Ro ma berena. Tulang. Naeng mangkail do tulang. Oh, tulang, ndang bere. Naeng mangkail do, inna. Oh, muse bere na. Oh, hurimpu naeng mangkail, inna. Sama-sama naeng. Jadi adong do akibat nengel, molo na bisuk kan nengel do. I do, sadar betul. Songon i ma na bulan 11 i, pamasu-masu ma di gereja, Bapak Pandita. Na i sogot pengantin. Na manungkun ma jo tu ho, ho ale pengantin baoa. Naung do ho mangkaholongi Tuhan on, jadi so jadi tinggalhononmu manang sirangkononmu, anggo so sinderrang ni hamatean. Antong molo dung sada roham dok molo. Sai sip bayo. Isungkun muse. Naung do ho mangkaholongi Tuhan on, jadi so jadi tinggalhononmu manang sirangkononmu, anggo so sinderrang ni hamatean. Antong molo dung sada roham dok molo. Sai sip, sai inna buti. Emosi ma pandita on. Naung do ho mangkaholongi Tuhan on, jadi so jadi, ditorus sintua. Amang, inna sintua, ahe. Ai bisuk do i. Na bisuk kan nengel do. Na bisuk, hape laho ditorus pandita, dipeak buku itu na. Ada apa? Ada apa? Ada apa? Ditorus lagi. Ada apa? Ada apa? Ada apa? Ima beda ni molo kan nengel. Ai, di gua na bisuk, bahasa Indonesia. Naung do ho mangkaholongi, inna buti, emosi. Berkacamata nih, Bang. Naung, naung berkacamata. Enggak, yang dibilangnya yang apa itu? Jadi, las roha, ndang piga-piga songon on da, open house songon on. Na jolo open house on, hurimpu do ia mambongkar jabu. Ai nga ibuka jabuna. Berarti rusa do Satpol PP na haru na rakko. Alai ima, namanya pun sebutan yang intelektual, open house berarti rumah terbuka, artinya mengundang dalam hal yang gembira, apa adanya. Iya. Inaleta. Kalau udah terima apa adanya. Ada apanya, loh. Alani aha? Molo dokkon apa adanya, kita itu pasrah. Allang ma apa adanya, Pak. Tetapi hita, anu, tadi, Pak, iman lama. Kan mungkin. Alai molo ada apanya, berarti ada kita kritik. Sarupa do i, terus terang dengan terang terus, beda. Serius, oke. Molo terus terang itu namanya, apa namanya, pemborosan. Molo terus terang, kan habis listrik. Iya. Terus terang, terang terus. Alai molo terang terus, molo terang terus dalam sikap yang positif berarti damai. Apa tuh? Oh, torang do banyak. Alai molo terus terang, terus terang, berarti ndang hea golap. Molo sai adong golap, kan digapi dulu. Tarsanga pe kembang biak. Dia siap pura do kan, tingki molo doron, laho molo ma huhaol sian amingku, omangku. Huhaol sian amingku, bapakku. Jelas di tongah. Alai holan do bagi-bagi, nga i pinggiran. Aduh, na masa na. Ulang di tongah dia pinggiran. Ate-ate hena panipi-nipion na bodari. Aduh, na bodari bukti ko jom, laho molo ma tu. Oma, itu. Ah, ya, mang. Nga jelas di kiri, oma. Bapakna itu, siang. Ah, pasti au di tongah. Bagi-bagi do, tak di pinggiran. Hubereng hulahula, so lam marposo. Ini jadi pasti lihat nyonai orang. Saat na marujung, lagi tadi paboto rahasia. Ale, hukor di pihon au. Siapa di? Boto mo dua-dua ini. Malah na oke, tadi mengadakan pergeseran. Jadi, molo hubereng dison acara tong cukup hebat. Adong bagian dan truk, adong bagian aspal curah, adong bagian hartop. Nga sude dison, tas gete, senia aha sude. Berarti na hadir on dison sude angka bagian di lapangan ma sude. Di lapangan. Unang gabe su, anggo jolo sude i kantor. Molo sude jolo i kantor parbiar on. Alani aha? Ai mana so na tahan panas, hona asi do. Holan masuk imana tu luar. Adong ke masalah? Oh, selamat datang yang baru datang. Silakan duduk, Pak. Nanti berdiri aja terus nggak tahan. Iya. Ya, kasih makan, makan. Sikapi kalian, todong tadi. Ya, sikapi dulu ya. Ada gula-gula. Ya, selamat datang juga buat Ibu. Silakan, Bu, duduk, Bu. Karena di sini perbandingan antara bapak dan ibu, kalah bagian ibu. Biasanya, gua orang ina. Molo di gareja tetap nunggu. Oh, kursi, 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 kursi. Udah diambil, Lang. Udah diambil. Ale kursina sada ma sahalak ate. Ini tuh dah. Maksudmu gabe sama pangahe. Plastik deh. Tong da martubung on. Selamat datang buat Ibu Martubung sama Bapak Martubung. Ya, songon i, mas dadang ma tu sada adong parlao. Lae marga aha do lae ningku. Rumah horbo i na. Ise do muse angkana sa rumah hapin ningku. Ah, muse angkana lae tandang ngai do i na. Emang seru ni lae songon i. Barani molo ro do baso tabi ndang na menjelek-jelek ke margamuna. Ala molo ro rumah horbo berarti berpikir berarti adong do rumah na lain kan i do na. Karena ada kecil ada besar, songon dalam bahasa Batak. Ada malam, ada siang, dalam bahasa Batak, motor pik, motor barang. Molo na mate dohot na mangolu, adong na pipi, adong na bollang. Molo na mora dohot na bogos, adong na ansi, adong na sonang. Molo ina-ina dohot anak boru, adong na sopi, adong na tambang. Aduh. Ono marbadai hamu si dadi do. Ndang nae do si ter. Iya. Jadi harus songon i. Atau kata ma mantong. Lain ma miji sada tu mate. Iya, iya. Anggap aja sama. Kepada dia hamu. Kepada dia. Unang ibu mulak dah. Jadi unang terganggu au. Patungi ma jo te. Alana. Iya, disikap, disikap itu.